Alhamdulillah guys, dapat satu lagi guys, burung berkik guys, atau burung pengguk. Coba kita ambil lagi guys, mudah-mudahan sawahnya nggak begitu dalam guys. Ini dia guys, burungnya guys. Wah, mantap guys, jantan guys, besar. Alhamdulillah guys. Oke guys, mau saya sembelih dulu ya guys, biar nggak kena sensor sama Yeti. Assalamualaikum.